Je suis le rêveur. Je suis le camarade des petites fleurs d'or du mur qui se dégrade et l'interlocuteur des arbres et du vent. Tout cela me connaît, voyez-vous. J'ai souvent, en mai, quand de parfum les branches sont gonflées, des conversations avec les giroflées. Je reçois des conseils du lierre et du bleuet. L'être mystérieux que vous croyez muet sur moi se penche et vient avec ma plume écrire. J'entends ce qu'entend dire Rabelais. Je vois rire et pleurer. Et j'entends ce qu'Orphée entendit. Ne vous étonnez pas de tout ce que me dit la nature aux soupirs ineffables. Je cause avec toutes les voix de la métempsychose. Avant de commencer le grand concert sacré, le moineau, le buisson, l'eau vive dans le pré, la forêt, basse, énorme, et l'aile et la corolle, tous ces doux instruments m'adressent la parole. Je suis l'habitué de l'orchestre divin. Si je n'étais songeur, j'aurais été Sylvain. J'ai fini. Grâce au calme en qui je me recueille, à force de parler doucement à la feuille, à la goutte de pluie, à la plume, au rayon, par descendre ce point dans la création, cet abîme où frissonne un tremblement farouche, que je ne fais plus même envoler une mouche. Le brin d'herbe, qui branle un éternel émoi, s'apprivoise et devient familier avec moi, et, sans s'apercevoir que je suis là, les roses font avec les bourdons toutes sortes de choses. Quelquefois, à travers les doux rameaux bénis, j'avance largement ma face sur les nids, et le petit oiseau, mère inquiète et sainte, n'a pas plus peur de moi que nous n'aurions de crainte, nous, si l'œil du bon Dieu regardait dans nos trous. L'esprit me voit approcher sans courroux. Quand il s'ouvre au baiser du jour, la violette, la plus pudique, fait devant moi sa toilette. Je suis pour ses beautés l'ami discret et sûr, et le frais papillon, libertin de l'azur, qui chiffonne gaiement une fleur de minu. Si je viens à passer dans l'ombre, continue, et si la fleur se veut cacher dans le gazon, il lui dit, « Es-tu bête ? Il est de la maison. »